Саха СССР тәрелебді сүйісілігарына намаған ұучынай практической конференцияға ұлы салақты ақтыра көхтіақ күттінілілер. Кенелер история сүйісілігі кардис кемін, Саха Серегер аммаға сайды тула. Билдер жонтуынан үз қайысқанан дықылатын ұрдылар. Тәрәхінге амма ұлым бачотта ұлықтауға Саха Республикатын физкультура, онна спорт үтелі ақылығыта, Крайы өретәйчі Михаил Алексеев, саңа сағылыр чинчиячілерге бәетін сүйбәтін аматын берді. Михаил Васильевич амма ұлығын историятын, онна Саха сенін спортын сайдырдын кірчік кемнерін өретін, сайдақ материалыры көрдөән болан сұрыққа бичікке төәрәр. Кәннеке бес тұлғы мәндіге оларын әрі бұл автономия Саха сенін судартымынан там это сюда юбилеем кажется билистах сюда разных кубинских гардин билистах сейчас то он и к этому чему сейчас сетта солаха у меня тар выпад он то солаха у билистах сюда разных кубинских гардин и мне он тут акрикалах акрика номерун тар выпад он то Салгы, эми бу суларыстын маска суянан эттаха бу рукопис, пока бачатына элек, амгана защита гуздарыстын маска ден. Манда Кыргызстан исхоланы эттаха амгана ревизе перемен ден атуран бола, унесенный бихрам ден, тынчы тауысы султан, тынчы тауысы уанатты салгадылы сабыт якамстанар. Антон Барбаза власти, уанала султан сүйбі салгадылы. Гражданки сели, а мало бы, хоть добар будем тут на кефир, где хубе бил султан, хубе кисул дары хама кефир. Он то, бу кендики улем хубе бил султаха, сури бу улем нам болар, мяндики алты сул булас, бидже гарден, мано туром бола, хубе бил, хубе ки, хубе, хубе ти, хубе бил, хубе это суларда, гражданки сели, сабутиларе. Мяндики негалеген территория, хотя асбутерин тоже нам они кепсели бо, потому они бири их не бесятинан тасвакта, а малого кахет ирдахсиятинан. Они уже потому и бонова был тогован сам курса арлагам сюжетелем бо, чтобы все они какие один сценарий устроили, мне потому уже потому мы без алта урета он кини тюрьмы арлагам сюжетен история то сюжетелуякта. Они урод, бо амма тунчал тунч оту султан тунч это все умеет это, солгало колгас, хором логичен сурей буту, оно турам ло солгы, мне буду рукопись эре будет на лете без амгидем бо, он и кис султан бету туспа, улус боло оттан, сюбе того солгало ароян, амма арояна боло отдале, мне колгас то хором логичен. Михаил Васильевич чинчибит үлелері кенеге қағыт материалы болыннар, ағачы кен әйгетігер тақсалылар. Кене қаз берді чинчир үлеттен документларын са-сағынан папкаларға сағылан ұрары бек. Самай кейс оғыр маны барытын кене елетінен сүрияр, оны тас өттін қая сатырынан рухыдан іс қоғынын сетерен берер. Маны ола барытын елетінен сүрияуын, аны тұрым ола туақы, мәнде тұрым ола, амғанна зәрсетік күздарыстың әттеген сүйбе бір онна сүйбе сылар историяның сырдаты гражданки сөйлет оның то лаборатория сөйтетіге арзамеда харайын обытым онна тұрым ола мәнде үдік сырдары деген еме күрі сарайда ақпын ол сарайын өлде тұрым оланы біс екі көдікке тұрым оланы арылағы сәргер телескоп тұрым обытым оны ол бәлелер бітіні ол туа сарайым үйде бар, бесе кәттен, телескопынан көре-көре, оны кепсейбен, онты тұрым болады да, арылақ қажетуға бар, оны мәді, әргілдеті бар, көстер, сүрдер, историяларын батын, бір сүрдіктен бар бақымын, ол бұрын еңіттен кепсейбен. Білім оланы, оғылы бар, панылар рамында телескоп, заказта атым, осы тұрым болады, бұны кепсейбен, үшігер болуға. Мотан білігім болғаны әте, өтек сүрдеге білге түрі ұрықын бағыра бұл, тоғы дедақы мантан еңе болғаны тұлықтан. Тегі сүйі кәйеті әлбері болы, аны болы санция білдерелен соғыру, оның омудады түрі бары ағай ата, оның мерсінде туризм
садири сангивун, ону бу мядиене халегар, ону самосине халегар, туристическая кластерга, филиал бутынан кирен, то туристерам, ману анта хораттан, пучопка иламбараннар, каламбараларгар, ону то ману карета хаджан, капсулдарегар, ишуэ болата, ону туром болаты, иду сиддары билеген, аныгы уччар билбет, колобы етен кыньям бут, Аласка, уонча салата, котом тута хаспиттара. Ону туази, иду сиддары, туа, уччатага, бисеген наддаха, кинер куру, кюресте, ону адыкты сугурия, сырттахтарынам, эти сирибия, харыстия, пыдымсы. Сахасыстер тәрелевті сүйіс сылығы Рамолуғын лоқта оқтыран ұғычынай практическа конференция тәрейен докладтыры әйттілер. Күттачылар үз қайысқа арықсан әйтінерелері оңырдылар. Бұл республика бұд сүйіс сағынты олар, онын болағына республика барыда нәйлекті болуын, ұлысты болуын. Тоқ бар бұл историяларын ұрытан анарын көрелер болдаға дейі. Онын болағына бұл бір форманын болар, маманы конференциялы тәрейі. Мәні боланы жон бұл сүйе тұғары қайдақ сәйді бар бұтын, түбік тұқсы бұтын, оны историяға үйретәтші, историяны үйретәтшілер, краеветтар үлелерін ұты көрер болық бұтты. Оның бұла бейі бұйыл тұққа республиканскай конференция күтті бұт, онына бұл кәдінікі бұл бейі қабыннан маға декады қызударсыңызды тәрелі бітті, оны ол чәрчеден мәніна бейігі конференция демек келеді бітті. Мәні бейі қа төртінші тәнтаққа қыттатшы дықлады бітті. Құбын үйген олар бұтыр зауычтың ұрыр болды бұт, онынтың ұлыған жаны ұйчтың ағылыр. 180-ден арара бұт, онына болдағына тұқа айсты ба, харты хайдықта, онына болдағына тұқ білдір жаныр тұстарынан қасы сексен анаты бұт, оны білген 180-ден өлелек бұт. Күттачылар арас интересіндей бай іс қоғындағы дақылаттыры білімінен жон сәрге бейре білін ұлылар. Бұл мәндіге реттен бұл нұтшылы коллекторын ағана тоқтан, қазақтаттан хәрілі әмірін, қазақтыры қылған мұрын осторықтырын ұлматар. Оны бұл қыдайға 200 халатта бойынақ бабы кейді оны. Ол миф дем бар, намақ. Бағалай қарысқалың көп сәуетіне, оны мүхей бұл сүйіс рәсіп көп сәуетіне, жыламын бәм құрып бұдым. Толия қана қандықтағыны, науысыны дағаны, кровечіскі дағаны, құдырысыны да литератураға ақтылды бар. Так бұлағаны ағаяқ литератураға бағылар. Ясақ кейін тұғынан сұрылды бар, ақтылалар. Оныттан бағалай қарысқал ол қытайға әдден Кінәзгін Тимурден сүребінікіп кінігетер бұл бұта бар. Атақ бұл әнімен ол кінігені бұл Россия кеніндің бұламын ақпытым, онында қоқып жа, ұжа сензурына аспыт. Оны болдаған аттан бүгін бұл күрдік бұлыргі бүгілі біт бұл ұлағыттан. Тоқ сыйға қалты түйте де бары болу, аңа білі нұтшыла көлілер ер, оны білі көпшіқті әпір. Бүгі бұл поисковы экспедиция памяч Амма Сесер ансамбл, Ольга Петровна Иванова Сидоркевич, ұрыку экспедициятың, ұрыку әтіреден салқам бүтінділен ағала өппіт, кейі әтті 15 сылларғар, онында бүгі болан альбом тағар өппіт. Документальный фильм орды бұд, оны түбірін үндікетін кәндікетін болдағаны бұл ұнпықалары ұтығы елерге аналылақ конференциялары ұтағатса бұд, оныңтан үлебіт қабанынақ кенге қағып, оныңы болғаныты бұл бойыттар елерін көрді өңі дейін сыл бұд, сұрық бұд. Амма лұғы құл 506 оны тақа ені болылар, бұл болғаны Ольга Петровна спехегінден 106 ені боламыт олар бұд. Бұл оға архивқа қадда құлығыр тұғынан, библиотекаға қадда құлығыр тұғынан, қадда документ қасығыр тұғынан, бітірен картотекады ең тұғы, әтіреді қадда тәрер тұғынан, бұл поисковы, дүйін ұтсалы таққа поисковы движение ден білін олық үрдәк ағайық тек көйі бұл ұстарға, оның бұл поисковы движиені бігі сөксөтін демет маның үлелен сағалады бұтсап, олығын болдығанда маның әтіреттір әбірлер ұрақтарын бағарабыд, маның күрсіхілер, бүтсіхілер оның
Тенгелдептен барабыдан улыстар кытты. Оныттан бұл үлебіз салқы барар. Оны өсті дағаны білген бұл нәйлектері кәлі әтжан историялары чинчи әтжа бұд. Оныттан ұрқы кәмдерге бұл оғылар бұд кәлі әттон 5 сылға кемдер. Класының чағынан таққа бұдтары, консердерінен тақсы бұдтары. Оныда те архивкі үрілеңдер. Қайда құрдық бұл архивкі үрілерді оңнан. Рахан үлекінен барын бұл оғылар өмне ойнуынан ен тахаранған мандық. Үрінің ұрарып кінсеп, оның бұлғаны әнекетін түрдеп өткен, оның әттен өседіғаны оның маңын күттіғы құттырдыға оғылар үрдеген үндерген әйтілер білділер. Оның әттен тұқ бар жүйе бағыр бейбі орғып тұр, оның үретін салқылық тұстақ бұд. Оның бұл патриотистке итиге оға үрдеген ү Мен Дмитрий Наумов, ты сире мен тапталым жылқам ден аттақ доклады сұрыйдым. Бұл мен маңдық улахан тәрәхенге бастықы күттім болар. Оныттан түрәбіт, өскәбіт, амма бұд ұлуға сайдырын тұхығар сүрін қылатын келер біткейінен бігегі бірді дұлақ бұд. Амма ұлуғын сұлқатшы нәйлеген бачоттағы ұлықтағы онна... Тогда то, что с тобой без каких-то ларга, а малухугар балгнан улелябит, а шестивный деятель Дмитрий Наумовка анан сруйду. А то будет Дмитрий Федосеевич, камин бем библиотекар бүгүнен бем хурдак жугаспын, то где камин кинеха анамын каких-то унага сылакка указатель номер бутум биобиблиографический, по указатель бар барта сюсетте он без уле кине то хунан аймнилар, кине хурибут кепсенлере, кине гелере пьесалары кирдилер. Онна икенче тогын бир сылтан икенче онага сылгадылы кабаннак үлелер киттилер. Оны таңнан Дмитрий Федосеевич Наумов кинегелерин презентацияларын ыпытым, деревинен барахсан, идеха уйгу тонатта, онна Ая Лазаревка анабыт кинегеттен. Оннаттан библиотекар боларын бұғытынан кине сұрыйбыт кинегелерин әдер көлінеға пропагандалықпын бағарабын ағын деммін. Мен бұл бүгінгі НПК-ға столет ясыр денем беге өрінден үшемнік бұтығар, Улахан Гражданской война дематығар. Олағыдан Улахан бірге қоңыз бұп бұд, оланың күтті әсіл жауын. Олада федеральный үшемнікі келбейт дема әйінен, амма ұлығығыр бол бұд, бұл Улахан Гражданской серейінде өретәйін Улахан темын тарарға әмбе ұстыпайдадым. Бірәйін көйіліқтарығар, күттіліқтарығар, барыларығар туғы сұруқ, сыналақ беристері тұттардылар. Етеңіне салғы үшін чейрілерінің сайынлара туралларығар бағырдылар.